Lars Emil Johansen. Islandimiuna namminersortunngoriartileramik Islandimiut. Taanna qanermit iliorpat ila taanna uanga ilaannik eqqarsaatigigakku, illit qanoq oqaaseqarfigivit? Tassa ila Folketingip aallaavigalugu Kuussermik. Taamanikkut pilersipparput Atlantic Grønlands suleqatigiiffik, Den Nordatlantiske Gruppe i Folketinget. Tassanngaanniit angalaaqattaarpugut, aamma angalaarpugut Islandimut. Taannarpiaq paasiniarlugu qanoq iliorpisi? Naalagaaffinngulerassi. Inuppassuit naapippugut, taakkua naapitatta ilaat uanga eqqarsaatissarsiffigissagassut. Tassaavoq inatsisilerituut, Islandimi inatsisilerituunngortut taamani naalagaaffinngormat Island tamarmik ilinniartitsisorisimasaat. Islandimioq, professor. Taassuma oqaasia una taamagaara ila. Namminersortunngoratta, naalagaaffinngoratta, inatsisilerituutta tamarmik Islandimiunissaat pingaartilluinnarparput. Pissutigalugu jura. Ila juristiuneq inatsit juraannaanngillat, inatsit aamma anersaaqarput. Anersaartoq taanna uagut nunaqqatitsinninngaanneersuusariaqarmat, nunatsinninngaanneersuusariaqarmat aamma inatsisilerituutta tamarmik juristiunissaat Islandimiunissaat pingaartipparput. Imaappoq taanna eqqarsaatigisariaqarpoq nunatsinni ila. Naalagaaffinngoriartorpugut qallunaarpassuarnik sulisaqarluta. Aamma pikkorissorpassuupput taakku aamma ajunngitsumik eqqarsartarpassuupput. Kisianni misigissusaat, inuiaat misigissusaat kalaaliunngilaq. Taanna isumaqarpunga eqqarsaatigisariaqartoq. Uanga eqqaamajuaannarpara taanna professor oqaasia. Ila inatsisit juraannaanngillat aamma inatsit anersaartoq taanna pigisariaqarparput.